Александр Ветров конкурсэ нырысетӥзэ пыриськиз. Куинь гондыръёс сярысь вить бамъем веросэз пияш анаеныз ӵош арня ӵоже берыктӥз. Англи кылысь анай кылэ берыктон номинациын пияш кыкетӥ инты утӥз. Сперва английскийысен русский, собере русскийысен, отын текстэз бадӟымгес луиз, и озьы переводить карыса пуким. Мон ӟуч предложениез верасько, мама переводить каре, собере гожъяса пукиськом. Кизнер ёросысь Вуж Бӧдья школаысь берыктон ужын быгатонлыкъёссэс куать дышетскисьёс эскеризы. Сашалэн анаез, со ик удмурт кылъя дышетӥсь, вера, котькуд пинал доры юрттыны шуыса вуоно вал, озьы ке но емышез куинь полэс пайдаё пӧрмиз. Астэ дунъяны, тодыны, мар со кин переводчиклэн ужез кыӵе со, соос валазы, что со капчи уж ӧвӧл. И огласянь астэ эскерыны, дунъяны луэ озьы. Дышетӥсь понна со астэ дунъян тоже, что тынад предметэд юнме ӧвӧл, что соин тунсыкъясько пиналъёс, со кулэ. Татарстанысь, Мордовиысь, Пермь шаерысь, Башкортостанысь но Удмуртиысь вуэм 180-лэсь уно текстъёсты 20 пала экспертъёс эскеризы. Выжыкылъёс, веросъёс, со сяна научно-популярной текстъёс, докладъёс. Кылъёсты волятон сяна, ӵошатсконэ пыриськисьёс ватсаса тодон-валан но басьтӥзы. Соослэн вал на сыӵе пуштрослыко нагрузказы. Именно вот нылпи лыдӟе кыӵе ке но, ну, англи текстэз. И со солэсь уже англи культуралэсь марзэ ке но аслыз тодэ. Вот удмуртъёс сярысь со лыдӟе, мар со сыӵе удмуртлык кылсярысь, да, милям вот сыӵегес текстъёс вал. И со уже тодэ вот удмуртъёс сярысь кыӵе ке но вот пӧртэм сыӵе, ну, калыклы тупась шуэмъёс. Нырысьсэ конкурслы луыса вордӥськизы удмурт комиксъёс. Соосты берыктӥзы англи но немец кылъёсысь. Улосвыл вожвылъяськонлэн валтӥсь ужпумез луэ пӧртэм калыкъёслэсь чеберлыко произведениоссэс ӟуч кыл пыр быдэс кунэ вӧлмытон но кылысь кылэ берыктон ужез улӟытон. Берло кызь аръёсы кылысь кылэ берыктон уж асьме кунын практически быремын вал шуыны луоз, и асьмеос чакласьком сое удмурт литература берло 10-20 аръёсы ляб берыктӥськылӥз, и со уж вообще Россиын берыктон уж улӟе шуыны луоз берло кык-куинь аръёсы. Нырысетӥ этапаз дипломъёс басьтӥзы 58 школаын дышетскисьёс но студентъёс. Али соос кыкетӥ этапез бордын ужало, ӟуч кылысь англи кылэ берыкто. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.